E puntonan awe ku nos a trese, nos sa ku nos tempu ta kòrtiku, ke nos a trese algun punto. Nos sa ku tur e gremionan promé ku nos, nos a wak hopi di e videonan, nos a wak ku labor ta un tópiko grandi. Nos no kier a lag'é afó, nos kier a trese dilanti tambe pa bisa mustra ku e ta un problema di bèrdat den tur e sektornan. Bo sa ku tin hopi proyekto na Aruba ku ta kohe tur e trahadónan di sektor komersial, unda ku yora e sektor komersial tin ku bai buska di otro sektor i lanta e preis ku ta buta nos mes manera ta bisa hasi un inflashon konsiderabel pasobra nos mes mester keda lanta e preis so no tin trahadó na Aruba. Sabiendo tambe ku tin penshun hopi miles a sali afó i mester hopi miles. Ta un tópiko nos a trese dilanti tambe. I atrobe nos tin ku zòrg un manera dor di inflashonnan kinanan kon nos ta bai baha e gasto. Pasobra nos por keda subi e gasto, nos tin ku bah'é i topikonan ku tambe nos a trese dilanti e bank chargesnan ku nos a papia riba dje den pasado, nos sa ke ta un kos grandi pero tur charge aserka ta subi preis. LNG tambe ta algu ku nos a papia riba dje, nos mester klaridat riba esaki, ta algu ku bèrdat e preis ta bai baha pa pueblo, si no si Den nos komprenshon e konan ki ta bai limitá koriente alternativo ku por bai baha e preis, ke mi ta kere pueblo mester haña klaridat ariba diferente di e puntonan ki ku nos a trese dilanti awe. Mi ta ègt spera ku nos ta bai haña e klaridat riba esaki. Un punto ku nos a trese tambe awe diferente, un punto ku nos a trese dilanti ku no ta ègt na komersio ta e parti di real estate na Aruba. E ciudadano na Aruba no por yega na un tereno ni na un casa. E ta casi imposibel. Pakico? Pasobra nos ta lagando tur e hendenan internacional bin cumpra djes cas, haci negoshi cu nos cas. Un hendenan internacional por bin haci negoshi, pero ora bo haci negoshi cu e real estate di Arubiano, anto y ora bo ta haya gobièrnonan ta bay bisa si, pero nos ta bay coge belasting, anto Nos ta bai traha algo pa e Arubiano. Esei ta un slap in the face pa e Arubiano. Pasobra bo ta bai bisa, e Arubiano nos tin ku bai hinka bo den un gebouw chikito patras, pa e stranhero tin tur e kas grandi na Aruba. Ken e preisnan ta birando impagabel, ken mi ta kere ku gobièrnu mester look into esaki pa futuro nos por stabilisa esaki, baha e preis di real estate pa un Arubiano keda ku e tradishon ku nos tin ku nan por tin nan mesun kas. Eseinan ta preokupashon di gobièrnu ku a puntra nos, pero esei ta Aruba mi ta kere manera Awor bisa no nos ta importá di hopi kaminda na mundu ke si tin un problema un kaminda vooral e parti kuminda nos ta diversifiká e tresé di otro kaminda ke esei nos komersio lo tene bou di kontrol i i ke nos no ta kere esei ta un problema grandi pero esei tambe a papia riba dje. Nos no a tocha esei awe pasobra ya ta ta e tempu ta ta kòrtiku pero si nos tin nos opinion riba esei Aruba Fair Trade ta bin nos nos ta kere ku e ta algu bon. Pero nos sa cu ta bay haya mas poder, tin cierto cos no mester wak, pero esey ta un topico nos no a tocha awe, pero ta un topico cu si lo mester atencion riba dje den futuro.